Good morning everyone, welcome back to my YouTube channel Dimapur Fancy Farm. Apni khan sai ase turkey, aji Sunday howa para turkey chari disile. Taikhan toh pani khai ase aro maika plastic khan sob khai de. Etu upor te ki paile bi khai de. Etu taikhan ke pala la toh ekdum easy ase. Manu khan hudi thake moike turkey khan toh ki khai, hoile bi turkey khan toh sabi. Turkey khan toh bhat, chawal ki ki paile bi khai de taikhan. Taikhan ke pala toh ekdum easy ase, dana bi khorcha nai. Toh etu apni khan palibo koile palibo pare, eku problem nai. Khali thanda din howa para olop khayal rakhibo lage mane. Hoile bi taikhan pata khan sabi na, ekdum bhal para khai de toh. Apni khan sai ase na. Notun manu moi la video sa khan morom para subscribe, share kuri dibi. Jitna bhi naya aadmi hai, subscribe, share kar dijiye. Aro Dimapur la manu special apni khan turkey khan lagise koile ami khan ke kobi, ami khan pohonchai dibo ghor tok. Sosta dam ase. Aro turkey toh dangor bi dangor hoy, taikhan din bhor khai thake, etu ase. Toh apni khan sai ase. Ete moi aro apni khan ke dikhai dibo maskau. Etu has khan bi pali ase. Aro etu black chicken ase. Ete has khan sai ase apni khan na. Etu ase. Ei sabi, chutu mutu ghor banai kena bi town te ase. Palibo pare. Etu khan aro jo, ghor bi change hoise. Jo, tum apna ghar mein jao, apna ghar mein jao. Tai yate bohai ase, utu yate bohai ase. Etu khan sai ase apni khan na. Etu ase. Business start kuribo koile ni kuribo pare o. Rukhi kena labh nai. Aro kam toh chutu dangor nahoi kena sob eki ase. Ami khan chutu hoile bi start kuribo lage. Etu karne ami khan sai ase. Taikhan pani khai ase. Video bi banabole nai. Etu karne banai dise. Morom para share kuri dibi, subscribe kuri dibi, sa manu khan. Aro etu khan toh sabi, plastic bi sob khai de toh. Ei sabi, khai dia toh apni khan la samne te. Sob plastic khan khai de, taikhan digest kuribo pare.